Sibuliseke otata, sibulise omama, sibulise obhuti, sibuliseke nosisi nabantwana abancinane ngelihle igama lenkosi Yesu. Amen. Sithathe iBhayibhile ke sifunde izwi lenkosi, incwadi yabaseKolose chapter 1 verse number 8 no 9 no 10. Sibe sifunda incwadi yamaroma chapter 12 verse 1 and 2. Sigcineke ngencwadi yabaseFilipi chapter 1 verse number 27 yedwa. Yenzi intando yakho Nkosi, ngizinikela wena
Nkosi yami, yenza intando yakho, yenza intando yakho. Intando yako Yesu, intando yako, izimie na uwe manje, Nkosi yami, Nkosi yami, yenza intando yakho Nkosi yami, yenza intando yakho,
izwi lakho liphilile linguwe liyawenza umsebenzi opheleleyo. Thixo wethu onamandla onke, yenza intando yakho uthi. Baba wethu onamandla onke, sisinikela kuwe. Hlala uthi Nkosi nathi sihlale kuwe. Baba wethu onamandla onke, siyakhothama ezinyaweni zakho nasekuseni masiqala lemini. Siyathanda ukuliva ilizwi loThixo wethu. Baba wethu onamandla onke, siphakamisela kuwe Nkosi udumo ukuba uthathe indawo nasekuseni nje uyongamele impilo yethu ngamandla obuthixo bakho. Enkosi kakhulu, udumo lukufanele, imbeko namandla amfanele uThixo wethu. In Jesus mighty name. Wena wedwa ngokukhothanyelwa, ngokuphakanyiswa, ngokubabazwa egameni lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Thank you Lord. Ngicela ke sifunde lencwadi yabaseKolose. Siphume sifunde lencwadi yabaseFilipi sihloko ndaba sala ncwadi sibe sesifunda kuverse number 27. Ngisilisiwe ekuseni ngathola ubabalo bami lomsindiswa ngibe umntwana kaThixo. Bulela lokusindiswa ngalendlela ecacileyo ehlukanisa umuntu nesono. Lonto ibenza ke ibe mnandi ukuphila emhlabeni ngoba linesizathu sokuphila. Igama lenkosi malibonga. Cela ke sifunde namazwi ngokukhawuleza uverse number 8 no 9 no 10 kule ncwadi yabaseKolose. Kolose chapter 1 ngegama lenkosi. Kolose chapter 1 verse 8 isihloko sithi umthandazo nomulelo. Verse 8 nathi ke usibalisele ngothando amiphe lona umoya. Ngenxa yeso sizathu ke ukususela mhla sevangana asiphezulu kunithandaza. Siyamcela uThixo ukuba aniphe ukuyazi intando yakhe, nibe nabo bonke ubulumko nokuqonda okuvela kumoya. Sicela umoya aniphe ukuyazi intando kaThixo. uPaulos uthandazela abazalwane abaye bazinikela enkosini njengoba senzile. Uthi ke ukusukela mhla seva ngokukholwa kwenu asiphezi ukunithandazela. Ngenxa yesizathu sukela mhla seva ngani asiphezi ukunithandazela. Uthi ke lo mzalwane siyamcela uThixo aniphe ukuyazi intando yakhe, nibe nabo bonke ubulumko nokuqonda okuvela kumoya. uPaul ushumayele kwabazalwane bazinikela enkosini. Ngoke uthi ke sicela uThixo ukuba yena ebuThixo aniphe ukuyazi. Ngoba njengoba umuntu esindisiwe njengoku udingeka azi
intando kaThixo. Ezinye zezinto ezibangela umuntu awe ayeke ukusindiswa, abone ukusindiswa kufana lapha avela khona, atyhafe aphelele ngumhla ebekade egijima, angabisaqhubeka nelavutha ebekade nalo xa ebefike enkosini, kukungade ayazi intando. Icawe esingena kuzo azisiniki intando kaThixo, kodwa zisifundisa intando yazo. Ngoba intando yecawe ayikunika amandla okuqhubeka nokumkhonza uThixo. Uhambe uyisebenzele icawe okanye usenze intando yayo, udinwe iphele laa nto owaphuma wancama izinto ezonweni, wazincama izono zakho, waba nomhla, waba nento ekuqhubelayo ekukhonzeni uThixo. Iyabe iphele laa nto ngoba awudange wafika entandweni kaThixo, uphelele ebantwini. Ngoba iinkonzo esingena kuzo siyasijika sisiya kwintando kaThixo, zisifundise intando yazo. Oh yes. Amen. Uba bekuya ngoku kaThixo bekumele uba amasindiswa njengoba umsemhlaba emaninzi nje, bekumele uba sesigqibile ukubudla umhlaba. Kodwa into ebangela uba isalvation ingacaci kude kube ngoku intoba sithe sisiya kwintando kaThixo, sarhawulwa ziinkonzo, sema ukukhonza kwethu kwema sema esithubeni, sema asabi sakwazi ukuqhubeka ngokukamoya, sema kwintando zabantu. Oh yes. Elo wema kwikawe yakhe, wamela inkonzo yakhe. Uthi uPawulos ke xa ithetha nabazali ndicela uThixo, ngoba intando kaThixo kuthi ukuthi uPawulos akanako ukubanika bayazi. Yo. Amen. Niyanivaza mama? Ya, kuthi ukuthi intando kaThixo le akukho umuntu ongakwazi ukukwenza uyazi. Ukuyazi intando kaThixo kuthi ukuthi kubiza yena uThixo. Noba uThixo ebaphila abantu kuba babe nezipho abanike zona, bashumayele, uhlabeke ezwini, uguquke ulahla izona, kodwa banawo amandla ke wokukwenza uyazi intando kaThixo. Amen. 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 Kuthi ukuthi nomuntu lo ekwazi ukubeka isandla abantu baphile, kodwa ngekakwazi ukuthi kasawulahle izono waqama yonke into akunike ke ngokuba mawuyazi intando kaThixo. Yiyo le nto uPawulos naye angabafundisa intando, uthi ndicela uThixo aniphe intando yakhe. Awubazalwane bami, ndicela uThixo ngoba uba bendinako ndinguPawulos ngendininika niyazi intando kaThixo, but this time ndiyenzile yam indima yokunikhwaza nisezonweni zenu nasabela kuThixo. Sendicela uThixo ebendithumile aniphe ukuyazi. Ngoba isalvation, indaba yokusindiswa ayikojoyina hlelo lusindisiweyo. Indaba yokusindiswa isedeni luhambo oluphakathi kwakho noThixo. Hallelujah. Yes Lord. Usindiswa isedeni bazalwane, luhambo olungekho phakathi kwam nabandiguquke nabo, luphakathi kwam noThixo oluhambo. Yona nto ngamanye amaxesha sizohamba kunye, siphakamise izandla kunye, sikhonze kunye, sihambe sehlukane,
ngoba le journey yokusindiswa luhambo lwami noThixo. Ayilo hambo lwami naba ndicawa nabo, luhambo lwami noThixo. Yes, Lord. Alibonga igama lenkosi. Njengoba ndimi apha nje kulo mhlaba ndimi kuwo, andimanga apha ndinetwethi ndihamba nabathile. No, ndilapha ukukhonza uThixo ndihambe naye, ngoba ukukhonza uThixo isethi luhambo oluphakathi kwami noThixo. Uba ngaba ndilufeyilo luhambo, akekho yolahlekelwa ngaphandle koba kulahlekelwe mna ofeyile uhambo lwami noThixo. Na uthi kuPawulos, ndiyamcela uThixo, ndiyamcela uThixo aniphe ukuyazi intando yakhe. Funda Theketha, funda. Ake sithi izandla zethu. Asiphezi ukunithandazela. Siyamcela uThixo ukuba aniphe ukuyazi intando yakhe. Ukuyazi intando yakhe. Ibe nabo bonke nazi intando kaThixo. Bakhona abantu bazabam, abanye bade baba ngabafundisi, kodwa bekho entandweni kaThixo. Oh yes. Abantu bakhona abantu bashumayela nyalo futhi kodwa abekho entandweni kaThixo. Ifuna siyafa kulula ukuphuma ezolweni sibe lapha, khona kunzima manje ukufika entandweni kaThixo. Oh yes. Into endiyiqaphele kahle ukufika entandweni kaThixo, ngoba kuyenzeka into yoba xa uphuma ezolweni ungaweli kuThixo uwele ebantwini. uPaul yena sengumshumayeli otyala amabandla, akanawo amandla wokubapha intando kaThixo. Uthi yena engumshumayeli, ndiyamcela uThixo bazalwane, ndiyamcela uThixo ehlele ezulwini aniphe ukuyazi. Amen. Ukuba xa nikhonze nisentandweni kaThixo. Xa nifakaze nisentandweni kaThixo. Xa nisumayele nisentandweni kaThixo. Amen. Hallelujah. Amen. Funda ke kukwinto ezimbalwa ke ezinceda xa selufikile entandweni kaThixo. Siyamcela uThixo ukuba aniphe ukuyazi intando yakhe. Ndiyacela Nkosi umbani kodwa nifike entandweni kaThixo. Into ekwenza ungapheli manje, into ekwenza uhlala uvutha ngaphakathi, noma kungakhona izinto ezikufikelayo kodwa ngeke ucikwe kukuyazi intando kaThixo. Into eyenza uncamela ilizwe, uncama ubumnandi, uncama abahlobo, uncama inkonzo, uncama abazalwa, kukuyazi intando kaThixo. Ukuba xa ukhonza ungeyame ebantwini, xa ukhonza uhamba noThixo ungalale ebantwini. Ukuyazi intando kaThixo
kuyakuncedisa, kukunika, kuyaku-encourage, kuyakukhuthaza uba umuntu owazi intando kaThixo uhlole thandaza ngoba uyayazi intando kaThixo ngobomi bakhe. Intando kaThixo ungayazi uhambe udinwe kule ndlela. Funda. Siyamcela Thixo ukuba aniphe ukuyazi intando yakhe. Aniphe ukuyazi intando yakhe. Nibe nabo bonke ubulumko nokuqonda okuvela kumoya. Nibe nabo bonke ubulumko, niphinde nibe nokuqonda okuvela okukuqonda kumoya. Amen. Ningebe nabuqonda okuzovela enyameni yenu nasemfundweni yenu nasezintweni eziphuma kweli lizwe. Uthi lo mbhali nibe nokuqonda okuzovela kumoya. Haleluya. Nasi intando yakhe, nibe nobulumko, nibe nokuqonda okuvela kumoya. Funda. Verse number 10. Ngoko ke niyakuba nako ukuziphatha. Aseniyazi intando kaThixo, ninobulumko, ninokuqonda okuvela kumoya. Anizolungiswa icawa, anizudinga mfundisi ozomane sithi kuhanjwa ngohlobo, kodwa ukwazi intando, ubulumko, ukuqonda okuvela kumoya kuzokuxelela intoba umuntu ophethe intando kaThixo ubehave ngoluhlobo, uziphatha ngoluhlobo. Uthi umbhali niyokwazi ukuziphatha ngendlela hayi ekholele ebantwini, hayi indlela enelisa inkonzo, kodwa indlela enelisa inkosi. Kukusho ukuthi kunzima evangelini ka ungekayazi intando. Umuntu ongayaziyo intando kaThixo kunzima ukuyazi into efunwa nguThixo. Verse number 10. Kakufunde lencwadi kaFilipi ibamba ukuthi siyabuya. Verse number 27 isihloko. Thank you, Lord. Uthe nami uzongithwala, uthe nami uzongithwala, kukwenza ukwazi ukuziphatha ngendlela ethandeka enkosini. Ukungayazi intando kaThixo ikwenza usokole ukuziphatha. Mawusindisiwe awumele ukuze usiphathe kakuhle kube kukhona umuntu okungxolisela ukuziphatha. Akumelanga bakube khona umuntu okugadayo wathi usindiswa ufika entandweni kaThixo. Kuthiwa ke uba nendlela yokuziphatha ethandeka enkosini,
ezinye indlela azithandeki kubefundisi bethu, azithandeki nasecaweni. So xa usentandweni kaThixo owenza into ethandwa yinkonzo, wenza into ethandwa yinkosi. Ngiyabona manje labaje abantu abasindisiwe. Yabona basenziwe nje, umuntu osenziweyo xa engekayazi intando kaThixo. Bakhona abantu abasenziweyo ababheliva ukuba basathakathwa kuba senziweyo. Babheliva imimoya isabasebenza. Abantu aba bakhonza bakhonza bezoyika imimoya. Lapho ukungayazi intando. Funda isihloko sithandaza. Bazama ukwazi intando kaThixo. Kukho i-boundaries okanye amadonga avalele abantu abasindisiwe. Xa ungayazi intando kaThixo, le cawe owazinikela kuyo usindisiweyo, isindisiweyo naye ingumqobo engakufaka esogqeni kusasa. Icawe isizwe ngoba icawe isizwe zizo ezikhohlakele kakhulu, zizo ekufuneke wazi uba ziyingozi nomangaliso ekuginyeni abantu abavela kuSathane besiya kuThixo, ngoba zifike zidalia xuba zithi phelele apha awunabudlelwane nelaca. Xa ungayazi intando kaThixo ngobomi bakho, inkonzo le yabantu abathi basindisiwe iyakuginya, uphelele kuyo, ufe usazi yona uba ingcono kunenye, kodwa ungafika ngentandweni kaThixo. Xa uyazi intando kaThixo emhlabeni uyaphuma kulaa konxa ovalelwe kuyo, ube sebukumkanini bukaThixo, utyhilekelwe kukufa kukaYesu. Uba ngesikhathi uYesu efika, wafika amaJuda ehlala odwa, ezibalela into yokuba angcono kunazo zonke ezinye intlanga. Ayengcono ke kubuthixo wayewakhethile, kodwa ukufika kukaYesu wadiliza amadonga ayekhona ukuthi umuntu angamazi omnye umuntu. Kwafika uYesu wawathaba loo madonga. Sivile izolo xa kusinyayela uba kukhankanya indaba kaPetros owayengakwazi ukuya kwaKorneli, evalelwe yimithetho yokuba iintlanga sinabudlelwane nazo, kodwa inkosi yamakhosi eyadiliza ezo ndonga yavula umnyango wokuthi umntu nomntu ixabiso lakhe liyafana, kodwa sesingena ngobabale bukumkanini bukaThixo. Nathi sisindiswe nje singamampondo yintoba kwabrekwa indonga ezazivalele uba sifike kuThixo. So intando kaThixo isincedisa ekuthini sazi ukuba singobani, sibizele ntoni, sihlalelene emhlabeni, sitheni sasindiswa sangafi, siyekelwe ntoni. Indipendeka ithetha ngathi we are Christ ambassador. Singabantu bazamam abaphila kwilizwe lingelilo lethu, siphile lilizwe lethu kwilizwe lingelilo lethu. Haleluya. Singabantu bazamam abaphila ngomthetho ongenguye weli lizwe, siphila ngomthetho wangasentla. Ubukho bethu emhlabeni sirepresenta amaZulu. Xa sikhona sizomela basezulwini, asimelanga nkonzo, kodwa ukubayazi intando kaThixo udifendela icawe kunokudifendela uKristu. Haleluya. Haleluya. So icawe zisivalele konxeni.
uyababona. Yenza intoba leliphathi lesiphetheyo libe ngathi lothiko kulo ayikuye lesihamba nayo. Kanti it is the same God. Nguye ufana namathi akafani nguye losihamba naye. Kodwa umahluko ukuthi thina sithe sisiya entandweni sabanjwa zintando zabantu. Hallelujah. Sithiwe kakhulu ngecawe nothi ngobukumkani. Sifundiswe kakhulu thina ngamahlelo asafundiswa ngobukumkani bukaYesu. Sengiyathandaza kakhulu. Chapter 1 Philip. Ubomi bunguKristu sisihloko. Ubomi bunguKristu. Ukhona ophethe iBhayibheli lesizulu asifundele isihloko salencwadi. Yentanda phayisube. uPawula ubayala ukuba bahambe ngokwevangeli. uPaul bayala ukuba bahambe ngokwevangeli. Yevakala ntani bazami babefanga ufunda eSuthu yena. Ndiyamva nje ba. Uyasigijimela nje isizulu esikodwa. Akesikiza. Uphilo sisiwasemzini khona. Nale baza ukubelisa ubenza ukufunda iSuthu. Awusiphathanga iSuthu. ISuthu. Yebo. Usiphethe. Sifunde David Sihlosa. Kuphela isihloko ba. Isihloko. Yes. uPawula ubayala ukuba bahambe ngokwevangeli. Bahambe ngokwevangeli. Uyabaya. Nakuthiwa into eyenza sihambe ngokwevangeli ukwazi. Intando. Verse number 27 David. Kuphela hambani ngokufanele ivangeli likaKristu. Kuthiwa ke ngoku hambani ngokufanele ivangeli likaKristu. Hlala phansi. Intando kaThixo yenza amakhono azawahamba ngokufanele ivangeli likaKristu. Umthetho wakhona akumelanga sehluke. Sehluka. Uthusisiwe kodwa wena ubethi. Nami ndisizwe ndibethi. Hayi. Akufanelekanga into wasisindisiwe. Thandi kujonga basifana. Inkambo yakho indlela ohamba ngayo, ophila ngayo, noziphethe ngayo. Hayi. Fanele ukuthi noba asisonke kunye. Kodwa uma ngaba usathola uJesu yedwa. Sathola umoya oyingcwele yedwa. Ihambo lethu fanele kufana. Ukwenza kwethu fanele kufana. Akunanda uba kubani umfundisi wakho. Khuluma ngokusindiswa. Ngikhulume ngecawe isikhona into zasesontweni kodwa ihambo yakho indlela yiyo. Uma usindisiwe indlela yiyo nendlela endiyiyo fanele ba ifane. Amen. Amen. Bekhona umahluko tu. Asisonke kunye. Ikawe fana amahlelo ehluke. Kodwa kakuthethwa kwi-salvation, kwi-character, kusimilo, kwindlela yokuziphatha. Asimele sehlukana. Yini eyenza singafani? Kukusindiswa kodwa singayazi intando kaThixo. Ngoba kuthiwa i-character, isimilo
indlela yokuziphatha ethandekayo enkosini kodwa ivela sakuyazi intando kaThixo kuthi ukuthi noba singayihamba iminyaka indaba yosindiswa siyawutholana sibehave ngendlela yomuntu ofikayo ngoba sibethwa kukungayazi. Funda dadewethu kuze kuthi noma ngiza nginibona noma kufanele sihambe ngokufanele ivangeli uthi umbhali elikaKristu likhona likaSembe likhona likaLeganyana likhona lasesitaweni zethu likhona laseFaith Mission likhona lase-Assemblies of God likhona lase-African Gospel kodwa kuthiwa kukhona likaKristu. Yes, Lord. Kuthiwa ke ngothina masiwadlule onke lamavangeli endwabalileyo. Hallelujah. Amen. Sisidlule kuwo onke lamavangeli endwabalileyo sifike kwalikaKristu. Uthi umbhali kwelakhe masihambe ngokufanele lona ngoba lona lingasehla kuwo onke lamavangeli. Ngokufanele lo. Ufanele elikaKristu. Hlala phansi dadewethu funda teketa standards. Ngoko ke siphatheni ngendlela engqinelana nendaba ezingokristu nokuba ndizile. Siphatheni ngendlela engqinelana indaba ezingokristu. Uyele verse yethu sesiyathanda sincwadi amaRoma chapter 12 verse 1-2 then standards. Ngeqiniso iyavuma ewe uyinkosi ngeqiniso iyavuma ngeqiniso indlela esiyo ixhomekeke ekwazini intando kaThixo. Ngoba abantu abayeke ukusindiswa sebehamba iminyaka uthi abehluleke ukusindiswa zange baphosakala ezinkonzweni babekhona bekuthe bahamba baphelelwa ngamandla ngoba abadala bafike entandweni kaThixo. Satanazi tando ingxaki yintando kaThixo awubazambami intando kaThixo le nto kuyifumane xa usanda kusindiswa uyive igijima kuwe umdla ukuya kuThixo unxano nokulamba ayipheli xa sawuyazi intando kaThixo ayinazi challenges awethu swati abantu balaba babesibuza ngesikhathi ka-2020 uba yini linenza ningathuli yini leyinenza ningathuli ngoba ngesikhathi se-COVID yaba ngamandla indaba kaKristu
kaYesu kakhulu sibona abantu bebaleka besithi basilisa. Nathi nathi kusho ukuthi nje basikhonza lo muntu esimkhonzayo asikho entandweni yakhe. Sesingaqatshelwa ngumthetho waseSouth Africa. Sethuswe sisifo iBhayibheli lisixelela kuba kukhona izifo ezawuquqa semini nasebusuku kodwa nina nikwenza apha. Thixo! Hayi madoda, iBhayibheli ithethe ngezinto ezakwenzeka before uYesu abekhona. Kusho ukuthi nawe uzobona sethuka njengelizwe. Intando kaThixo. Sathi sesivaliwe inkonzo. Kodwa babiza ukuthi siyayazi na intando kaThixo. Intando kaThixo. Intando kaThixo. Kuyakunceda uyazi intando kaThixo ngoba awukhonzi nabantu ithemba lakho likubo. Kodwa ithemba lakho lihlala likuKristu. So that you can disappoint abantu. Mawukhonza ukayazi intando kaThixo ulobu uphoxeka qho. Lobu sethuswa ngabantu ubanele ngimthembe kangaka. Khona xa usentandweni kaThixo neqawe leyo ithembanga nomfundisi lo omethembanga uthembe lo okubizile. Uyedlula kumshumayeli, uyedlula komukhokhelayo, uyedlula komulindayo enkonzweni ube sewuthola lo onikhokhela bobabili. Ngobukhona onamandla othumela umi phambi kwakho uyedlula kulumi phambi kwakho uthatha ithemba lakho ulibeka kuKristu. Kase uyazi intando kaThixo. Funda Ndiyanikhuthaza ngoko mawethu ngenxa yenxeba kaThixo. ngenxa yenxeba kaThixo Ukuba nizinikele nina ukuba nizinikele nina siqu. nibe lidini eliphilileyo. Nibe lidini eliphilayo elingcwele elikholekileyo. elikholeke kuThixo. Leyo ke yindlela yenu efanelekileyo Kuthiwa indlela yenu efanelekileyo yokukhonza uThixo ngengqini. leyo kuzinikela kwenu, leyo kuba ngcwele, leyo ukhonza uThixo ngenqiko. Funda Ndiyanikhuthaza ngoko mawethu ngenxa yenxeba kaThixo ukuba nizinikele sizinikele thina siqu. nibe lidini Sibe lidini eliphilayo elingcwele elikholekileyo elikholeke kuThixo. leyo ke Kutsho ukuthi funeka ndidlule apha ebantwini ndifune ukukholeka kuThixo. Funda ukuba nizinikele nina siqu nibe lidini eliphilayo elingcwele elikholekileyo kuThixo. kholeke kuThixo. Leyo ke yindlela yenu Kuthiwa nansi efanelekileyo indlela efanelekileyo yokukhonza uThixo. yoba sikhonze uThixo ngenqiko. Musani ke ukuthatha isibindi Singathathi isimilo sabantu beliphakade abantu beliphakade. kodwa ingqondo Into esenza sehlukahlukane kukungafiki entandweni. Uyabona xa sesisentandweni kaThixo sonke ihambo yethu izofana.
musani ke ukuzithatha isimilo sabantu beliphakathi. Musani ukuthatha isimilo sabantu beliphakathi. Kodwa ingqondo zenu masiguqulwe. Mamelanga zafuneka ingqondo iguqulwe. Zihlaziyeke. Ngoba xa ingaguqulwanga ingqondo, uhambe nengqondo engaguqulwanga, uthubula umbuso okuwo, ubuqabanga bombuso suka kuwo. Akulula ukuyivuma intando kaThixo ingathithwanga ingqondo. Kufuneka ingqondo iguqulwe. Uamen ukhona. Ingqondo yenziwe njani? Mayiguqulwe. Amen. Ingqondo iguqulwe. Kuthi xa kufika umuntu phaya kuthiwa nanku umuntu engena kanti pasami uphethwe sisifo esesulelayo. Ingqondo yakho xa iguqulwe ithi into ngeke wesulelwe. Kaloku wena unoThixo. Lo muntu uthika wena umbeka isandla ukuze aphiliswe kwisifo esesulelayo. Ingqondo xa ingaguqulwanga iphikisana nezwi. Ingqondo xa ingaguqulwanga iyalwa nezwi. Izwi awuboni into ungeka ethi. Izwi lifuna uriske ngobomi bakho ukuze ubone amandla alo. Ngiyabona nami ndisesikolweni ndifunda, ndandizimisele uba ngugqirha, ndisafunda, lafika izwi lathetha into e-opposite yale nto ndiyifunayo. Landixelela ngokushumayela iindaba ezilungileyo. Laphinda lathi sendishumayela iindaba ezilungileyo lathi wena uzofana nabantu. Wena uzokwenza le nanti into ozowenza emhlabeni. Lagqiba izwi lathi kum uzawuhambe uthathwe icawe ube ngumfundisi wayo. Wena ungayithathi imali yokufundisa, ungazamkeli izinto abefundisi abazinikwayo. Izwi lifuna ndihlupheke ngoku. Likhuluma nami umama kaNamsi, likhuluma nami ekhaya kuhluthekiwe, kodwa lathetha into engazundinika nto. Ngazama ukulwa nalo. Ngifuna ukuya kule ndawo ebengifuna ukuya kuyo ukuze ndikhuphe abazali bami behluphekile. Kodwa labiza ukuthi izwi ndiyayazi intando yakhe. Ngafuma ndathi Nkosi ngikhetha intando yakho. Aphume esikolweni mna ndifuna standard 10 ngampasa ndemka. Ngipase kahle. Ngathatha icertificate sami sabatenda sibeka phakathi asikho. Ngabheka ezilalini. Angimemezela uKristu. Uthi luthetha nabo ungayiceli imali. Xa umisa imvuselelo. Ungaceli imali, ungathathi imali ebantwini. Ndenza njengoba izwi litsho. Wakhuluma noNkulunkulu wathi wena ngizowakhela umuzi ngokwami. Ngizokunika inkosikazi ngokwami. Ngizokwenzela izinto ngokwami. Ngalibona izwi after 10 for 12 to 12 years. Intando kaThixo. Kuthanda uba sendifika phakathi emabandleni. Ngingene ebufundisini ngo-2007. Ngaphatha ibandla. Ngalwa nezinto zasecaweni. Ngangazithathi izinto ezinikwa abantu. Ezinhle bangazeniyo. Besapotwa benelungelo lokuzinikwa. Kodwa nathi izwi kumwena not wena. Ngoba libe alayina nentando yakhe. Ukuba ngaba ndandingavumanga
kanti ke manga kule ndawo kodwa kuyabangela uba ndibenje ngingafani nabantu banamhlanje ngavuma intando yakhe. Intando kaThixo ayihambi lapho athanda khona, futhi intando kaThixo iyazehlula intando zabantu. Uma sawukhetha intando kaThixo ngeke ulahlekele kubomi. Kasele ngicela uThixo ngajonga Thixo babe nekugqirha abantwana bami bezofunda ku-private school. Ifuna ke nangoku bafunde kuso ngoku uthema ndiyokwenza le. Umntana wokuqala uzokwenza u-standard 8 from preschool up to kule sikolo akuso akakwazi ukufunda ngaphandle kwemali. uThixo xa sekwazise intando yakhe kuba lula ubomi, kodwa kungayazi intando kaThixo kuba nzima ubomi. Isalvation okanye ukusindiswa kunzima xa ungekafika entandweni kaThixo, ngoba inkonzo neyiphi izawusebenzisa uyisebenzele, kodwa ekugqibeleni akekho amandla avele esontweni eza kuwe. Usebenzela ilize xa usebenzela icawe, xa usebenzela icawe usebenzela ilize, awurholi nto. Noba ingakunika imali yayo awurholi lutho xa usebenzela icawe. Ubalwa kuThixo xa usentandweni yakhe. Intando kaThixo awuyinikwa ngabefundisi. Yacela ndicela ukwazi intando yakho, undibizeleni undilandelele ezonweni. Uthi mali izothini? Ithini intando yakho ngam? Mawusindiswe uyazihlupha. Ithini intando yakho ngam? Funda. Verse number 2. Musani ukuthatha isimilo sabantu beliphakathi, kodwa ingqondo zenu abaguquka abakhonza kudala. Xa ujonga onke amabandla akho amasindiswa ayingenje, amasindiswa ayinatural emahle ngokwendalo. Namhlanje ihlabathi liphakathi ezinkonzweni kuhanjwa ngethayithi. Ithayithi yayimpahla ngaphansi, lilizwe inkonzo. Thina sasifike ezinkonzweni, sasifike enkonzweni inkonzo yahluke total. Emjayiveni, emdanisweni, lizwe ayikho engcono. Sikhona ezazicapitalize ngezinto ezizibethayo zangena kuzo tswa, ngoba ihlabathi lingene phakathi. Abantu ngoba phakathi kulo bafuna ihlabathi. Bazenza bona babe bahle. Sengiyathandaza. How's emamungeni? Yebo Nkosi ngiyavuma, ngiza kuwe ngiyavuma. Yebo Nkosi ngiyavuma, ngiza kuwe ngiyavuma.
Yebo Nkosi yami. Yiza kuwe. Yebo Nkosi yafuna. Yiza kuwe Imaba ndithi ningamilisi okweliphakade. Yekeni sibonge ngachithi. Ihlabathi eli belifunda kuyo inkonzo. Inkonzo ingafunda ehlabathini. Ihlabathi belifunda kwinkonzo. Ileyo nkonzo efunda ehlabathini. Lo mama nembona ibala lakhe linje. Make sithi intombazana. Abantu banamhlanje ke bayazenza babe nje. Yena natural ali. Yena sipomba azenza abe mhle abe nje lo mama. Kufike ke ngoku lansizwa yababhiyoza ibona unkosikazi omhlophe enkonzweni. Izodina yena. Yabona inkosikazi emhlophe enkonzweni ehlabelayo mhlophe mhlophe. Kanti lo muntu ambonayo ifake yakhe. Iza sisinozakhe. Ngohlala phansi na. Imcelile ke ngokulapho ibikelowa. Makufike ke ngoku emveni kwakuthathiwa ndibe mhlophe ngona mhlophe imbona mhlophe ngona mhlophe. Kufike ke ngoku ekhaya ahlambe umakoti. Hayi qi umye. Qi ngokuntombi. Kanti ibala lakhe nani. Owa uloke mbona ezenzile. Izodina lena. Ngeyiba lento. Lo xa imbo uyethuko wa. Ufuna unkosikazi wakhe omhlophe. Uthomye ndimthatha ke. Uthowa utheni pho. Divorce. Ngoba sembone ngathi ayinguye nje. Wehlile ngokulamfana kulande bemthatha ngayo owa. From the day wambone nje. Naxa ephinde wazenza lamfana aphinde ambone njengenkosikazi. Apasa. Usana uthatha isimo selizwe. Mawuthola uJesu uyayinelisa inhliziyo yomuntu. Uyakwenelisa. Intando kathi esincedayo ekusikhupheni elisweni. Izwe yaphuma kuwe. Xa sowuyazi intando kathi. Yaphuma totally ilizwe. Uyazi intando. Liba litsha. Kube ngathi ilizwe zangu bekulo. Yaphuma ezweni. Awusokoli. Uyasilama izinto ezithandwa inyama yakho. Ngenxa yentando kaThixo.
ngabantu bathanda ngabisihlobo ngabubalilolo ngenxa yentando kaThixo because andifuni ukufaka phandle kwalento thando kaThixo masesiyazi silangazelela bonke bangayifumana awuyazi intando kaThixo ixabiso likaYesu apha ebomini bakho liyakhula day by day uyabaluleka uYesu apha empilweni yakho kodwa na ungayazi intando kaThixo liyehla ixabiso likaYesu ixabiso likaYesu liyehla amen liyehla ixabiso likaYesu kodwa na usentandweni kaThixo noma iminyaka ihamba kuba ngathi ufika izolo Yesu haleluya noma ungatshifa zonke izinto unikwe le ikhala ngaphansi kuYesu uthathiswe ngale uthi andiyifuni ngale ndifuna uYesu wami uYesu uthatha umpasana akahlelwa lixabiso lomkhonto the more umkhonza liyenyuka ixabiso lakho haleluya haleluya abantu ababekingeni basizoyilahla ivangeli basasibona siyithwalela phezulu namhlanje wenze njani siphile uyazi intando yakhe haleluya andisakhonzi ngoba ndikhupha icawa andisakhonzi ngoba ndoyika abantu kodwa liyakhula the more ndihamba liyakhula ixabiso likaYesu the more ndikhonza liyenyuka ixabiso likaYesu the more ndishumayela liyenyuka ixabiso likaYesu haleluya yiyo loo nto imali ingekabi naxabiso nanamhlanje yiyo loo nto amanzi ndingenawo wona impilo nanamhlanje yiyo loo nto endingafuni imoto zabantu liyakhula ixabiso likaYesu liyakhula ixabiso likaYesu liyakhula ixabiso likaYesu haleluya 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 yo ayikho sifiksi siyadibana nezinto siyalingwa siyahlaselwa siyafikelwa zizinto zobuciko umlilo siyaba nawo kodwa zizinto zitsima ngapha kwaso ngoba ixabiso likaYesu liyakhula haleluya liyakhula ixabiso likaYesu lisekela phansi icawa lisisekela phansi into zalomhlaba ixabiso likaYesu liyakhula ixabiso lakhe indlela endandimthanda ngayo andimthandi ngayo namhlanje ingasentla endimthanda ngayo namhlanje uyabona ngoku ndingamfela uyabona ngoku ndingamfela sendabanjwa ngenxa yakhe ngoku ndingamfela uYesu ndingamfela ndingangena ethuneni ngenxa yakhe ndingatshisa uyabona ngoku ndingema nditshiswe ndingabulawa ngenxa yakhe likhulile ixabiso lakhe andifani nangoku endaqala ukhona uYesu ubalulekile haleluya ubalulekile uYesu
naye. Andiyazi into man endingathi xa ndifike kuye wahluleka ukundinceda uba ndingabheka. Andiyazi into, ayikho enye into endiyaziyo enceda umntu ingakuye uYesu. Thixo, ayikho enye into endingakuxelela ngayo ndithi le ndiyayigaranta ingamtshintshi umntu. Hayi, hayi, haleluya, ayikho enye into endingakuxelela ngayo ndithi ne. But uYesu, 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 haleluya, uYesu, Ushapatakalia. ndingaphuma yebo. Ndithi nomenje, nomebonile, noma senempethu, ndiyamgaranta uYesu. Uyesu. Ikhona into angayenza ngayo. Uyesu. Haleluya! Jesus. Ayikho! Into ndingacebisa abantu ngayo. Ayikho. Ndithi ndabona uncedo ebantwini. Hallelujah. Uthi uYesu, Uyesu. ndiyamgaranta. Hallelujah. Kwizinto zonke. Yebo. Uthixo bonke. Yebo. Abehlulwayo. Hallelujah. Uthi uYesu. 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 Akehlulwa nanini. Akehlulwa i-cancer. Hallelujah. Akehlulwa i-HIV positive. Akunasifo esimehlulayo. uYesu. Uyesu. Yesu. Yima. uYesu. Yebo. Akehlulwa iswekile. Hayi. uYesu. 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 Hallelujah. Akehlulwa i-high blood pressure. uYesu. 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 Yes. Noma ngaba singakhonzisa abantu bephethe amakhadi athi ba-HIV positive, kodwa loo nto ngeke isenze sithi uYesu wehluliwe yilona. uYesu akehlulwa. Ndiyamgaranta uYesu. Umntu wake wangabikho, uYesu wamenza wabakhona. Umntu wayengekho. So uYesu ngenxa yeso sizathu, yiyo le nto ndithi akehlulwa umntu, ngoba umntu wake wangabikho, uYesu wamenza wabakhona. So akahluli uYesu, yinto seyikhona. Kudala into engazange ibekho, wayiveza yabakhona. Akahlulwa Yesu. Ushamayana Hiba basatula. Kuni abana lele pasika. Jesus only. Hallelujah. Hallelujah.
Thank you for your power. Sibonga amandla akho.